nkinirite gapo kabuna mzazi buna mzee amenyeta buna asirete naona aringe gapa kabuna twa mwana tukakora na iribono change chana tira ne the back bakansa konte ngaye muchuta kirkorokana gagendo berisi mamu minunku bagori ngaingochi mama timeti asare umuzo sirire nkingo ngaingochi ngaingingo kora naliba no batite bakantura bon ngabati kangoreta muri shida namangana mankege ganinka muko nyaro gutagura nyumba muntu kamenye tororo bari bagateba ntutu atebe gutagura nyumba paka swari ukakira mangara bachakira gutagura bono ngatani ati yanje bika tingo nyara kurwana tiangende dipoti umugambi ngai mutaetande iseta iyo mumu atameti asari uno mwana wekore gasya bono nakinenge kolera gakiro rankonya na nje nduske ga mbere isko gaiga naboko nyona abere umuibi kunya korusa busi ibintu byabantu ne yue tali biyagake ngo batebi ntene ngo batebi baira nenka sobo baberororo batigana mangana amange nabachibarwanira boru mu bense oboremo no tugukutubotike ense towe ogwe tatore oboremo nabarwanira mwisho nyine kibesa bakabari cyera baise kono oboremo bono ntene ngo batebi batigana mangana amange kali babwata katika bali karagu nabo kuboka mambi nabo konyo nesa turi kumanya muna kwigora chinchira Mwancho maligereria nilitukolinde nte okoletera mugana kuru chinsemo chia Kanunda. Kanunda ni gotoka imea Nyakoe Ward ni gotoka imea constituency ya Kitutu cha South me county ya Kisii. Aiga nde okoletera mugano wo mwana yo moyo lentakana iseni gasirete mamu mwabona erengo batiganete na iseta iyo senkeyega mwana one erebyikura senka yabo nabwata bana bamwe abande lakini bakali na ngina mwana yiga nabwata umugano sana nye mwarara mitandao matukama yiga mwana oyo natagurirwe nyumba yae ose nyumba yabo yibona amenyete agatagurirwa ne chianko chiae nabo yigo chianti chiae iyo chikongereza baadaye ningo yo lenge sincho chitimba manyeti ekarusiwe kirama yonsi ipiga akurusa akuru akanyoranga nyumba kirama kirense bantu bakayimuka iguru bako mu chief n'abanyakenyoro eri bakaranga aya ntakana tego cha gukora binte biga bakamuhira niriya mabati through help yo mu MCA bono lero nate bangati gato chikaiga eri tomanye story yo mwana oyo ngakiwo kina kwa ekole because ekarona konya kwa nera ngereste nga aki nchumoto konye at least ni ntwara no enkende ndakorege nkonye bakusiba gatenga ntakana ikaibwata buya igachabumba ende ikaibwata bube egasira anya kubulia bante ke usige gatenga mwana bande mamirima kendo ninki eyo ndagatanga mwana ogo aise gotwara gose naone kero kumurageria mamiri ache ngo chagaiga aboko momena lakini yo bande nabego kobera ko abande nende ke usie kingonya ko elaborate ukerese chinjira chire chinyinge naonde kenyore ke Kanunda gaiga elito kansono mwana oyo turakwa na mangana abira atatu abagusibu na murabaya ngo konya muri nawe no uyu mutamanyiti no yiga takoba exception because ekera chire story na leto waletire mugana wo just mole ngo bamura abantu mo konya abantu baino iyo erebuya konya yo mino karochi nari ne yare mambia arakonya abande abantu mbali bakonye tu lero murasimole singinchiye misaada mu akonye tu nanda abantu mbali mo mize tu nasaya kabasini lero mo wakina na mo konya abande aho igana bakaboyo mobo okonyu bono kakara chabumbe na yarache konya abande nande mbiye mono se bali bagende takunya go support elito ikira abantu abange se binyoro ibiga bito bya gusitu baletere megano bune yiga asenje morale ntutu aba chiambasada cheno chingia asoko bakorere mirime yiga chenkro kwa makna itiga tukwana no mwana yigeli atwerese umuganoe karusana ngaki kurkwendo samari tangoro kwedi nyakundi osoro yes iganonka asanga kyakuruko Kanunda kinyoreke Monchiri oh karate byango gure gukina kwao chana kinerete gaiga una korunda omoke mongi nonde no amenyeta no muga na umze tato mina na mamo mina no ba amenyeta ono buna ba gosanite bagaitana bakagenda nchingo chana ringe ga na bera
nagenda simama nabera paka buna ikirete bono musasirete igo tatu mino baya chite bagaita na mamu mino kore myaka irenga nabwate 13 years tukagenda na mama lakini nkoba nenge nkwirana nacha naika anda nagenda bacha kwara tatu mino nandi kuira na anda naira ni mama bono na onkinirete ga paka buno musasi buna mze amenyata buna sirete nona aringe ga paka buna twa mwana tukakora na iribono change chana tira ne the back pakansa konte ngaye muchu takiri korokana ga igagendo bere simamo minu kubagori nga ingochi mama timeti asare umuzo sirire nkingo nga ingochi nga inkingo kora naliba ono bachite bakantura bono nalibono buno mzasirite nongira nete ngaberanka ngarali bagalio kunya kobera bera ni chango chane kubaretere mechando babwate mechando tigankore kasi amakokane ngenyorere na inje ono buna ngonya kora iga chanti chane no chachite tikamboli nkyo karaga bakantianera pakagenda pakakora aftermath kabere ono ribachite pakantura kemam jitina mete ningo yenge 5:30 njengo imuka nkuigora ngosoka ingo sikonga nyorane antiane na baba bono mwisiko mwabo baba na anko yani bagontebi tutaitosoka ibintu byao kuru nyumba obyonspi osoki gocha ogenda usukwenda uchi nyumba itutete kunyebekansi ngo abori bono kere mu gutagura nyunga ngai kwenda komenya bagonte intuntu tetikokoraga iga bor mumbumu ati bor moga tingwane tikene ngote tikangende umugambi ankonye ndore naki mangana ya kwera ngo ikabo umugambi unana ikabo umugambi kanyoro umugambi tayo unana nyoro umugambi tayo ngate imuka ngakwana na mukaya kamwakire simu uno mongna ya mwakire simu okugamba nero komate yayo mwana yi mutome mwa mumotureti ngogenda mumotureti tugocha no mutureti mbaka mutureti okanyara kene nyumba ya harusi kwa mabati nalibono ba nalio mugambi achitabu nali abantu bachite msake gaku nalibono abantu batete aya igombo imokoro mwana nde nande nwakinirite ngai mutaetande iseta iyo momo atameti asare uno mwana ogwekorere gasi aya bono nakinenge korera gakiro rankonye na inje nduske ga mbere isko gaiga nabo konyona abere umwibi konya korusa busi ibintu by'abantu ne yetali biyagake yamono nande byasoko yeresa una kuyerasire igo lakini nende gra kubuli maswali abere atatu asinge ncho kubika clarification ya mangana aye bote bole chiango chiago ni chianti chiago so bo tatu minoga iga chiango chiago mbalenga bale ni chianti chiago mbalenga bale na abayiga bale ko kurwa nimbara byabaye chiango cyane ibare chiango bare batano lakini bono bande mbasirita bari batigarite mbatatu ne antiane ne yamo na baba mokebo bona bari kukurwa nimbara byabasa batigarite ne antiane no mumuromo kokoti yanko yane mumuromo kokoti na baba bono mwisiko mwabo baba emyaka irengo gwate nda 17 18 hapo 17 18 nkibago kubunia kare kwatemete kubori gose kwatemete kuigwa aye bono nkikibago kubago tebera batete gutagura nyumba ya tatu mino eyomenyetaye nkibago kubunieki bono ni family yo mzeni kama batatete yorokane obori momete no bori marabu no ekindo mwana mutsinyo meto bori mombo bateshida so bono ni kama batete yani batete boyeshe yo mze ba konyoni nabo bakora sukume bese ina barabo mino mbalenga mule tore bane aba murababere n'abaisike babere bono buna torege na ibikore buna tora chebe karata tumina ne asirite mamo mino na chita matanga tare ngororo ninche na ingonche bieka bana bali bamino bande mbare ngororo bonekera simza asirite mungno nde Uganda arenge your mother okay bono ninche nene tiumze okay so fango kwano ne mamu mino bono na chano are so bari ngukwana tere nere na ntengo charo mutinyo komira kini mono nchitima itibia no naki acharalia ana tetengo chari ira nega so fa kwa bere ko fighter ibika enyombendi wacha gete komenyo no mza sirete
Kuruno mzasirite nona iranite ngasa kobera ekera barangete mbe ake nkarata mana ninkarando baba ande buno na beru baba na ningate baba ninchembe rororo kene ngikayana bonko bera iga micho enchente bugusoka Chitongo sirere kama ngairana nkabono bono nyino kunkwere nkabono akinkinda akora Naigo igita masomo na somete ngaika grade 7 tinje tikwenda 8 ngakibwatete skuru nkikyale ono omuntu oburto support mongino ndete yo no muzibu na asirire bono ngasinyungo ngotamira ngata bono ondete kiro no yanda konyoro omuntu abwato muchando bono ngata bono tonda akore tigantamire ibaru ebi na birankonya ande sibirankonya no dibagali okwenda kuiba ose no etano isiko mumonto nabakora umuntu agotenga kikwabwiri ente gitutarabukuri iko kwabikiru kwabiru muibi Karu akibi gokora na mjengo kurema na mugondo iga ani gasi ora ningo korera iga ndeonse na bongo gokorera boro ngekaliaga kenanyo kwangire na kungura kende ndi somo chyo iga eri bagochaga gutagurira igokurumaye gwatebere ngo gutishira barenga mbara ntijire taka bakarante igenda ngara bono anko yanu yo mukogoti bado na mbwate no ebigotiga rinde bado na chitenga report basika nyancho bagachaga baka tama bagara bwate ria mangana ayu bagachaga tama bono bado akairana bone kerna chito baba ande bono mna na iranire bado nande bado na baga nsaiga bono bakabwaterana na mwisiko mwaba kando naba kurwani aba bandi usese kenyoro onde naro support bone kenyoro bono ba support bano bacha bakankange bune kenyoro bagateba umwana utakunyara kuruga gansoba mwana utakunyara kuruga igandande igo nase family onde naro lego support yo lego kana na bayanga ebigas igente ke mokora mbobe tigo mwana yame so mbaro mnyanka naro ne na chanti chane mbaro bake Bono litukeliga kwa chire batagwire nyomba inyomba ekara gutagura no kwarenge ime nona ekera banturete una nasoka aba murabo babere no baringa una bantura nasokira iskabu bagonte isoki ibintu byabo dirintarachi kwana kenda bakate aba murabo so munya gutagura anya gosoki ibintu nyatari gosoki tagure nyomba ntutete konyara kirense bachite n'abantu abange bachite n'aba murabenge babere batagure nyombe endense pie batete konyurusyo nyomba batete konyurusyo watemete kwagio na barabu na temete kubakani ngabatiti kangoreta muri shida na mangana mankege ganinka muko nyara gutagura nyomba muntu kamenye tororo bari bagateba ntutu atebe gutagura nyomba paka swali ukakira mangara bachakira gutagura bono ngatani ati yanje bika tingo nyara kurwana tiangende dipoti umugambi nero urache na bakunyara kugamba keneke nyorukia nero urara bono nakyara gamba nabo amangana iga aere gomba gete gukora kurusia mabati yonsi mbaru sitia mabati yonsi bakanyebe kanse naliri umugambi achite bakakwane ndika banta mbabwatu bakayirumi bakara umugambi yage akairiri sagata tikanje ngira niri umano y'amabati anyare ko bakakonya kobero amangana yaye gakonyara kwendera bare na kyakwera wendi utaika somugambi kangwira nonyore none nyomba etagwire bona mugite gucamurte mukanyara ngabaikire kurusia mabati yo okay Mwono chitakwirania amabati no mugambi yage nero retete chifundi akagora imisumari akagora nemete akabeka chifundi chikairania amabati oyagi ningoyo no mugamu MCA onyakwa ward MCA kagocha mukwante nande kende osoka muboli ko bokonyi bonda okonye na nteti after mangana achandiki bada tukwana mangana mangi lakini tanya gocha ngagerete naba oranyore karengerete gocha matukara etire bakabona arachira so far bali bale gukorera mangana acyanke cyabo ne anti yawo yesa mangana yaba kama bati akaire ndi andi banyakoleta bura wende gatianda mbanga korokana no yanke yana bechute mpaka bono tanya korokana kwalika nyali bagupa kwande se kamera yanki kwalika bate
Nchini ngo batebi nchini ngo batebi bairane nkasobo baberororo batigana amang'ana amange na bachibarwanire oborumo bwense oboremo no togokutobotige ense togwe ogweta tore oboremo na barwanira mwishoe nyine chibesa bakabarichiere baise konya oboremo bono nchini ngo batebi batigana amang'ana amange kali babwata aketiga bari karagu nabo kuboka mambi nabo konya nyasaye turi kumanya muna kwigora chinchira abagusinga konya bara abantu babo paka bali batamanyiti lakini ekaro monta konywa oikabereri gokonywa nkyo tagite nkyo rabori omugusio lesko baiga agokonye sinchibona nayo mumuro monene watebiringa mamo mino na gwakresimya gatebana bataite koirana nkyo ragani kokonywa elio yendere no bugima bwago hayeka ochiko konya na bamina babake munabona iga ndondaga nikora konya enyumba mbairani amabati mbairani lakini bado embrangu twere embrangu twere bengo ngonya bara bachinchino amabati na beko ba at least na bangira no kosi ende nenchente me kuirwanira roro mabati ali ngenyombe wata tinkonya ara kumanya umuga kondenero agachite lakini ngagirite na bako ba almost 40 okay igo mwanchu muligererio ndibwensi urata go chencha amabati enyombe iga nabo igo at least yero sigo no ne chitrisa byiga nabo go twakresimi elio tokonye muro iga kolbo nabo kwande igoro ya masomo nganya kosi bangire no anye polytechnic nabo ngo somera kendo ro na plumbing na mechanics nabo ngo somera kene nche nyore kende goro nte kina konye tu na nabyo kirikorwa kaki aba gusiba minto mugandre no mukyo yoyo chikosi ne chingia nanda abantu basomere chikosi ikono ready basoe kosi ni ndere dinso ekosi yasomene chikosi chiko no bwaga chi plumbing water mechanics tinabo ngote ma bongwe na nengo at least nengo so ekosi na boye ngonkon na bongo tamiroro abakonyora ke gonkonya nenche bumuntu mancho muligereriga gusibono igomna to kwanega chitivet nchirororo chira around iga ninda we ngachi chitivet nereranda nere buna rugora antu bwatange kisonami into nabo konyora bokonya kwenda nakieguruko bro kya mwasi polytechnic kakurumino ga pakoro ne distancing ani ngaki teriare ni ga bunangu nchuka na ikire school ande endenere nsa nyakwega ward nyawore what nyawore polytechnic igo monta isego gwaka ni school fees una no bwaga chibo bundi kwenda kosi eliora takego sino mechanics yego sem plumbing igo sino bundi bwa machinery igo naboko genda mwancho muligereri totemeko nchira kitura konye mumroye ndwensi nandura basikoirwa asomi umwana oiga polytechnic. I think it's not expensive nabo monta koirwa to kwanira onye ko rato akresimi oto akresimi oto bolinga magnet tutakwenda rore college yo chikosi chine chibaseire ngachira cost to konye mumroyo ebagatanga mbuya ko monto kwegerio monto kurwa chinsu kubwa komoensu nabora moya chibesa nkeigoiga matukabera tucherera lakini nago sabanga anyora at least none kosi asoma chiko ikonye bieka ye kongoro kinga no muntu taite kuikonya nabo igokonya none gesa kuyuchigo chabusyo ndara chiko kwali bago kwanira muligereri to personally mamo mino wata anate tukuirana nabana ba mino bantu bekinyore kiga mbamwanchire karo kuligereri mbamwanchire tayache noemba ko mugambe manyana namwanchire tache nero utara ibanga guchara kinna tete ngo chari mutinyi no ikomi utaraika obwa mate bwa na mamu nayo nakibule mbia ngubamba tori ngo asiliana tori ngomanya kamote yindirana no choge nda sukwenda ende astiyura ende pakoira ne igaiga nonga bia mono timbo atimangi ngo comment ngo kubolia nande no gusaba ko nenganya sati ande go kubwatesia aba usibuna na yarugo kwa na linga entakane kaibwa tabuyega koraki kamenya yende kaibwa tabubega koraki
igasira no gusaba kwa nenga onye kwasabiribo no mugusio kuligereti onye karago konye no promise ese kamera yenga no some na ndo konye nka yagu na ndo boigo mwana umya ndagira no bwate nagira uko tema tugo kayo kanyora ke na ko bera juno maite me chando bwate to konya ko ibeke expensive mono. Okay. Goso tole sameto moncho muligereri nyumba ya yonsi na boigo tuligereri me ngakiere senjo sabira rose rwe nyumba osabira gachiri osabire nyumba ya oyo urachake komo obugima nawe bokoboke goso tuligereri sameto ngakiere alafu to my decide usaibi ko decide ngakiura mukonyi oyo mo kirie mwete ogokonya tali butajiri ogokonya no moyo kirio ko bwate nabo mukonya kirio ko bwate nabo ko mukonya nana beko bayibieka na moko babange lakini ayibieka yo tegereta ndigereti jinsi chiga come for the aid of this young man electoral society ere bosierengia ninde koleta babu mwabo igaiga nera twerese iguru y'umwana eri na barabu nera batwerese nga kiparo cy'ubugimo bw'umuroyo egente giabete nga kikiarenge gwikira boniga mangana yaho kwana chimbo cyo muroyo nga kikire at least noyo raidi ko mukonya arrange kiara mukonya togenda ndari chumuligereria bana nakate binkoleta nde babu mwabo nera tweresa yae at least nera tomente make twakwane no mwana naboigo babu mwabo nera tigango arato mangana umwana yakwa naye kene nakianya maite nandi nkiara mente gore story karibu sana mwana nakigwa cyane tukwambuka njabano gondo umwana uno mocho corona wone kare baganite baje kutagura nyumba litanga ne bakara disio ro umwana bakamaleta baka machuma ba machuma ire ndakagamba buya katebo umwana uno nyore ko rugo sono mobori gose onyo kare umusale ochotike ara machuma yakamakwanira buya umwana yakateba njikage kimbuga timangana ya koraki akaera umwana yakaendera komenya agarioka kaendera komenya no nyomenyete mba mwigwire tibitangaiga wono isekera kwete wono ninarinde tari ngororo mbuganda achete wono kera arenge buganda nore mamu mwabana kwete bono tachi ekera guchugocha akanyora ngina gakwete bakoyani zugu uyo nerutanganite koyani bupon wono baka bamura bamwabo bakamubika rinde bakamatebi yaya mugakuna koraki nazira amana nabo bamurete ta bakamakobana n'ikipikipiki renga kali satu bamugo baka musibati no bari n'abana ari bija sana n'abana bamugurite bagenda agero umwe abana bagoje kuri bacakira ubugima agendete kominyaga bakabwata bakamasera umusibati yakabera gali ngatebya uyu umumurori uyu tira bujaga chakakunda masana akanda mama ina gantebya buguri umusibati yokoreki no buri mumwe ritwe muire mwao ngatebaga nabo ingamwira neriga nabo ngomwira abana baringe nabarubuge abana bwabage abana bwinjarika banyara sana abana bakamburi babaruguru into ikeruguru egeko geramba amanyite nore mwanire ruguru gabo ngakito korota nyore ndagara bara madiri bamosere tina kadi nebinte byabwate kibanda abwate bakamugute kingini abwate bakachingini aho jakoraki agocha ko guchangira ubugima pakakana umwana uyo makokoti akakana katakata tinta itikorora musibati kare twarenge kiombe gete muhino gali tukaransa bangina gete tokora agende kiombe kyababuraka no tukaransa ngina njirega bakamana gukwana kare bagweta abana buche family eyende yamu abale ndaba muri abamu abo musibati una abekeni bokita koraki iga takobera na chabe geni bokinko gendare akachaka kotebo umwana uyu yabwate nyaruka akanyaruka kwakake ngaga isikaka ruseti tokotebo umwana nanya aliko murusisiko umwana uyu no amoiboretega kera bagoje gwetana kera baje gutana no mumurojo igagende tekibwatira neti na ndo umwana uyu babwekaine umumurojo wono tukatebana ki umwana nyaruka bwensi nawo nabe kerentani intuto ka umongina naro makobiara mongino yu kwaye moyuga mongino yu tokacha pake pare limbora renda musibati yakoseri toka matebiga aye tokateba
ingi bono gekogera mogoseri omwana oyo ingi na moke nwara chachita agotuma agotenga abwe bara agotenga tari koberaga tigagende achikorete embori nduto kamatebi bono embori yakirende mugakoete iyo bono bagocha gokora ki bagocha gosonsorana nandi tari bwoya aringi neke barwa aringi korigeria abana baerende anyore kende baragire erochire mugakoya abanto bagachaka mutengera rende ase family yeta mutagete bagachaka gotenga ng'aki konyora ng'ayure gwachaka korera gwakorogi musibati oyomo nababwatete akararansa gatwirire amagoro igoro nduto kamurigereria igo nomong'ina oyo togakoraki togatiga amaenderero chikobora na omong'ina oyo yaani igo musibati oyo igo mbatageti aberege iga arende bana baye na abana abarende batarenge barwete isigo abana aba nibaga baiboire bono bakaseria abana abo amaene batarieti endagera ching'eni echio bakaba musibati oria ekero bamwa musibati oria oyo bono kasi ni yaye mwaye mbora mategaria na bandu sere ching'eni echiri nabo abwate abwaterende na maguta ching'eni kere gento rende ni mbamo bangete bakamuseru bosi bakamusara ni chibara bamura babwa abo amaene nabo bairanete nande bakabakere simia kabatebi mochiche kong'oia na seriru bali bamurete ne pikipiki bali bamurete bamura bamwabo na bakamura bamwabo na bamurete tega tari musibati mobenje muna twamenyene nere gocha tapata mang'ana nono oyo bamachanete mang'ana rende okomachana kwa nyumba kara kungoro nyoma na bere bono tukasinyo onekere bagocha gotagora enyomba eye bapangete bapangete bengete basigete bakama gwekana okoba naki baiterese rithoke riri matigari bono bapangete bakagora bakenga oko bacha gokora bagotagora enyomba eye bakoni chinko baserekere rende benga amaru baserekere ekero bataracha gotagora enyomba eye mbabwate chiburani gocha inche nkababori bono muna ng'ina moke rende ngarangeria omwana oyo omokogoti nkamobori iga toto ngiye kogora gotagora enyomba ya omonto osirete soro ningagendete gutika amaene agakora egasi sana akacha kwagacha enyomba eye ngiye kogora mochi gotagora enyomba ya omwana oyo ng'aki atebete iga omwana oyo gasobo nabang'iranereti akamara kwenda gata musibati omwabo omonto naro otegererete rende buna akomogambia nomaete buna ntiane yakwana nanki ekogora togochi gotagora enyomba bono igo gaki naende omonto oyo oma eria agwete omonto oyo ochete konteria akamara goteba oyi mbochare ngoenda are komotebia igo tokwana gochia mono bono enyomba eye ekero bachete inche omaete bakangarosa oyo otira gochia iga ere nao aringi lakini abagambia bachete komosuguma bakamotebia naki gaki onyore gogokora ekwerende naye gogosogati nkoirwa orechera omotureti oyo agacha komosuguma akamotebia genda karuga na inche ararete buroreri kanyara onyure amaru bono ochire atindiete lakini bakamusuguma abanto tokamotebia haya omusibati onde okoroka mbera moino tokamotebia gaki ngoitu bore bobe naende gose nkoirwa orechera barimba abaje oyo nagendete akoia abasigari korwa nyancha bagacha bakababwata abakwerende abatureti bari bachete gocha kobwata omomura bamoirechera bakamokia agasokia omoro korwa nyomba oyi mokogoti oyo agasokia omoro korwa nyomba omura busa adiereti bono nomete mama omwabo kono ataragacha nyomba yataragacha bono amenyete buna na omokogoti rende naimba twanchete ng'a na omokogoti are nabakomenya mama omwabo bono bana aba mbari gontegerera nche omonyene gose mbari gotegereria amate nki ekobatebi omochi oyo igoro omonene omogaka oyo abwate abang'ina babere bono moino abwo nintwe enyomba enene abaiga nabwo enyomba enke yaani mong'ina oyo tagokwana kende gose bamura bare iga moino mbagokwana kende iga anga agasende abamure bakwete bonsi barenge babiraga okubo bonsi bono nkababori ng'aki mama omino oroche nakwa bono naino mwachakire gotiringa omochi igo mware gotwara masikani na mama omino asirete monaino mwechoke momenye omochi buya bono naino mwachakire gosaria omochi omoiseke oyo bono oyo ore onyomo iga aga ono gabwatete nero kwenda gokondisia emigondo eye abamura barenga babere bagorerete gochia aria kwerende gochiraganga bono akaenda gakondisia emigondo eyo miaka ase na 10 omomura oyo omere oyi nakwete obwo oyo nabarumukara bono abamura babere oyo onde nakwete nere bono abamura abo babere ase bagoreiri rende buti 100 bokare buti 200 bono
Uyo buti mia moja nuri buti mia moja chinyumba chakachirora akanda katagura akaoni chinko akaira baka mabati. Isibati uyu. Bera baka mabati pi. Bone iri bagutagura nyumba ye inyoro tumumuru gutira kucia. Kamuburi. Ngai abu bako kongondo akamagonte bingaraya bateba batagure. Agenda kumwagachira. Bono kaburia ngai akucia chikurara. Nabona muguri mugunda nari kurima na ndi ngaro ingbo chaka na bara pese kungaka amane nabone ingwete paragaka njenga teba bono tinko gendo asingi njwana amba bwati amasikani hari mbaka ndwani diese mbaka ngitire lakini ndo mumuro yo makoko tuyu ibono utagite kuito mwana yo utagite kamaseli njeraro tane ko ndwani segi osenda ngana ngina ndwani ti uyu ngo ndwani alengera ndakora mama ngana aliya gocha na yako genda no nyinu mumuro yera na bakunda mambali konse kamuna ne handi yabo yaya babu ati masikani ngana na ani tota bano ne makobi yaro yo muinoka babu ati masikani ne tota bano nyini jikasi ni jabo o yine kasi ni bano oyo nere bono makamuru mwabali ndi kabisa babu ati masikani bono bakachaka ko yuyo yo mwana uyu bakajuyu ko yuyo yo mwana bantu kabonya ki inki moko yuyo yiri abandaro ndu magerete igoro odati kabono akatoengera naye batuengerite nabaru bambaje terende nabaru bakabwata ono nde tayo guchikota cha ebatebeti buna bagambinga muri gocha nonyine nyaruke itegocha anjera mana achitega musiko yakurama tutakategera bono tabwati no namasikana ari boye boye ngumbu gali boye yagi akuru boye cha ko kanyana ndi ngosari umugako osari umugako yo yagi na rie yatsi tagatebiga karachit agateranje bono ngo yana chikwira ni umugako ulio na ndo muiraniji mwamsie okay ino wale wano umusibati bona kamenye to suyi baje tukutagura nyumba nere kali wakamite mwana uyo era sira mangana mangana ndi kwa mategerera igo era no wale ngiga kuruisa kwene era no wale paka bono baka mbasi do ine era bekere toko bako mutu akamoda ibitato berega na nduri ndu family yega bono mo ngina ni gasere tibuna achiti umwana bono ndi ataba igoro ngina achiti na achita gaseri bwachisa embure gatusana anoigamite moyo akaiga mororo mono akakera bali bamwabesimi ono ndi ngainguchi mugambi dale ngonere mugambi gachite kasene yahe yasirete achite one kara urocho mugambi kara bwagerusimi gocho akamugambi akamutebi irana orare mamito kamba manganayo akachubage sabo nende mainenjera bakumutiana nabora muita kabwata kande yono mboni ga buna bona rochi bata gulete kana nabo onyo pranti na nabo ra nyoro mentira na matuko ko tacha tago cho komenta matuko wono nabara akirwesimi akareke ache okay mwana yote ile at least abantu bamwagachire nyombe ya yona nabo go supporting oyo ra momente support yakore nanjere ngota banga mweMCA onde bwansi oreru no nyemba abasimba arati nabo ba konyo mwana singintu mwana bwatobo kom ko sana baro na bwat nanjere ndero cheti nanjere ngwati kende nanjere nde nabo to bwata abana nabana na maru arongeire na malimo bagutangasa bakoleki baone mwana yote ile na teta some na teta agenda kole no ne kosi wanchire ngaso agachiru onda mubeke nande aise kube kuno mumaete aise wakaniro no ne college etivet agenda some no bubundi ubwagachi mangana yestima igo orochingana bako igwikonya chimbo chenga kichire kero mwana chingu jaye ne chingu jachire njo tanya kongosa na ndo nditanya kongosera oyo bono nere umwana uyigari mwana boria tanya komogosera yani esobwagare iga ikenyoreke katanya kogosera undi nona abantu no gwete bo sane kareba konyora oseliro umwana uyu okay mba gachetibu nore kyora te murigerio tolgereti igoro ya situation yons yo taete kokonyo mwana uyu kyora mweresi yo takite komokonya tigara maroseli nyumba litangani nyumba ne ke telingi ya mono arabu asoenere karamwa gachiru nyumba iyo naba ekosi ya irwe ekosi gakyorwe nyumba iringangi yake nakabaga keiga alright wancho murigereri ngochitol kore nyombe iga yu mwana uyo lakini buna moigure igo tigato chamo twensi and we promise to be accountable to every coin mura tomego cha story
elitokonye nke yana ntokonye mwana we ondo rata ko mo support ya mangane school you can just talk to us elitokonye mwana we tumwire school nande karuto akorego na litokorete story bara tutenga this is what we've done ondo rata ko mwaga chira chenchino na mabati yoka ondo rata ko morosel no ne flow yoka ondo rata ko mugurana no ne ndagira ondo rata ko mugurana no ne birogo you can just talk to us elitorenche kituramo pia no mongina thank you so much yankwa no mwana oiga atwaro kinyumba ya live bunere at least mako yo mancho muligera linte twa enyombe iga umurano ara agia iga ono mwa manyate tata atema bogima toro kimwago karibu mancho muligera karibu ligera enyombe abere iga na setting room yo mwana oiga bintu bya na bye biga bye okoliera twerese ya mwago ngakiere ine bye bintu byo koliera no nguta room mabwe nyomba no nyeke bachakete kunya tunonkorara gochana bedroom mwe kamera ane na bego muntu we kamera ane baga sawo chioro inera bedroom beke basigo yes inera bedroom nonkorara gochima bwero ne bedroom lakini bona ne na bye taso yoro muntu ndia kumanya nyumba yawe ngakiere mancho muligera na bukuligera mwana yisamete that is the house iga bono bado na bedroom era lakini bono cheste eliere bono na kinga nyirite na guchira ali nana kuraro bono nengo saba mwengo nkonya ene room yende yakabya ine bedroom yende lakini bono bunere to kurusina na marbalende ndo maraba ngorusinde bade bibi ko babi no korusina nde bikwama kurunze bono no erio go ndira tukanda mwagiraga at least bone beso montarara all right mancho muligeri nyombe ibuno nyero chigo no roche nyombe condition ye nyumba at least kitoranyale ko chenchana na mabati na ya ante tobo monto ko no promising no ro si nyombe condition because no chibnerega no takiri na yo monto ko okwa busana ne nyomba ya ukuru enyo akarungu na kai kakabya ngonya busande bono bikege buno kwa busa nando kanyamambi nandi kyabere yakini nande bunango soka kibarua na kibarua muntao gwanjiro ndo ro sensa ina satana wate yaya igasya no gocheke mambi onye kore gikomaraga banko bese yago bono tinikonya no ibaga yo korega kwa busenyo all right okay mancho muligena bokuligera nyombe cameraman ya net get round eligererie condition nyomba kirase numumuro ino chimnara cameraman ya eligererie nyombe round korwa sai bedroom chinyombe chonse ipi at least makoranga kiakoba yes mancho muligera na twaligererie nyombe ibuna kwarorire nyombe ibunere yani nobororo bokomu you can just imagine no muntu na mete nyombe none gitanda nkwara ibirogo noroche kware rumwe yende yani ukumia mabati kwarore bunare iga bano squat otenine ngai gana so mzat bana ba mutindeta ono ene graphi ya tatu ne graphi ya mze na gali mate nero ne Cho yaba genira. Tiga to so kuru torole. Because mate ne yaba ken. Mate. Nende hatu wate mechando bogo. Kono na bato korra muntu te konya manye mechando yao ngakiere. Mate toligo soka mechando yao. Ono ega no ngocha. No timbo twa no nsa yo korosia bono timbo adino chinguru obo babo kana babo komba na babo sinyo na kwanza korosia ento buneke kora bie kabono no magu to koku no nime no rende ega chinguru no ne chibasa mato magogo nchi ono murambo atesi nabo akimuranko nyomono sana bongo te abasanti kimuranko mancho muligeria karol ko lige no ne choera in fact yani ndete kamera ya neligereri go chima eligereri echo it's very pathetic yani condition geto tanyale kweres noro chibunere no murankurge sier noro chimagu yani condition geten kon ondora atago konyo mwana oiga let's just tigaba gusi chikese sinjire chire genuine unechiga ande nabate ngondo tete gochaga iwe kirenya mataro
osoe gocha Imperial School gagati maiga Kanunda nga kiasa yigo umuntu urataka gocha bono personally gocha baka bonchiri Kanunda Imperial kigwikire Imperial nabo kobori bonchiri o Martin oyo tete gocha nabagocha nawe nasi bakagaiga elio konyo mu muroyo lakini onde bwensi oligere mugano yiga akesimi nambe igoroga akesimi totome gochaga tokonyo mu muroyo yiga onde bwensi urata gochaga you can just do it, just send us tokonyo mu muroyo yiga at least mu bwaye bobye nande bona tebirenga naga nitima mu abone era na sa yiga it will be nice terrible yankore kuro asekenyore kigia Kanunda kego toka ime ya Nyakwai Ward ni gotoka ime constituency ya Kitutu Chache South notoko korera gaiga we hope for the best na ande nyasati gabasini karo ibangete gocha konyo mu muroyo.